Hello everyone or bonsoir tous del gabine dito sa Paris. It's uh, already seven uh, o'clock in the evening and uh, ngayong gabi guys, uh, I'm gonna share you or I will give you some informations uh, kung papaano at kung ano ano yung mga requirements sa pagrenew ng ating uh, card card séjour o yung residence permit as a as a salary o trabayee or employee dito sa France Since kaka ko lang guys ng aking uh, card decision dito sa France so uh, naisip ko na bakit uh, hindi ako mag uh, vlog uh, uh, about dito kung papaano at uh, ilang buwan or ilang weeks nga ba nating ma-receive mare ang ating uh, bagong uh, de séjour after uh, putting our documents or dossier sa prefecture at kung ano-ano yung mga requirements na kailangan natin i pasa doon sa prefecture Then let's look to the requirements guys. And uh, the first requirement is yung uh, original and photocopy of your recent card seizure. You need to photocopy the front and the back of your uh, card seizure. And uh, the next one is uh, your justification do it civil or nationality or ito yung uh, passport natin guys o yung act de naissance o yung birth certificate natin. But in my case, I just bring my passport. You just photocopy the front page with your name, the address, etc. And, uh, but in case, guys, just bring your act de naissance o yung birth certificate in case nahanapin sa inyo. Just bring it. And uh, the third one na ating kailangan, ito yung uh, the latest 3 months uh, fish dupey o yung bulletin du salaire o yung in English ito yung payslip natin. The late, latest 3 uh, months guys you need. And the next requirement guys na kailangan natin dalhin is the ampu, or Ito yung uh, tax natin. Ito yung pinaka latest ampo natin guys na kailangan natin uh, dalhin. At uh, the other requirement is uh, ju the justificative, the domicile. O oh, ito yung tinatawag na mga bills natin guys. Uh, for example, yung mga electric uh, bill natin or yung EDF. And then uh, you can also uh, bring your gas uh, bill or the telephone fix kung meron kayo. Or uh, it's better also to bring your tax habitasyong or your kitans dulwayin nyo magmeron kayo. Pero in my case, guys, kasi yung bahay namin or yung apartment namin ay walang kitans or either contract wala. So, I just uh, bring my uh, attestation from uh, EDF. But it uh, it's also uh, acceptable, guys. But if you have that all the justificative, just uh, bring it all. Mas, uh, mas maganda, mas kompleto. Uh, And uh, after that, I think uh, you need also to To bring the attestation d'emploi. Ito yung uh, certificate guys or, or yung certifika na magagaling sa ating mga employers. Ito yung, uh, it's like uh, working certificate, yung nagsasaad na you still working with them or it can be also in the form of uh, motivation letter that, uh, for example, uh, Julian is still working uh, since uh, the date of... Uh, 2019 until now and she's uh, responsible it's it's the same uh, the same with the motivation letter it's uh, it's also acceptable and after that uh, the most important guys is our um, office certificate pag meron na kayo sa office guys uh, it should have a, you should have four days of certificate or training aside from the linguistic which is uh, the first one you need to go. After that, you have the civic. Ito yung uh, four na certificates na kailangan. Kasi dito, nakasalalay kung ang um, ibibigay nilang uh, card decision or residence uh, permit, uh, it's uh, one year or four years for salary. Kasi pag kompleto mo yung uh, four days uh, civic uh, training from the office, Normally you give uh, they will give you the 4 years uh, card cer. Kaya super important yan guys. Pero pag hindi pa kayo tapos, don't worry they will uh, I think uh, give you another 1 year of uh, validation of your card cer. And after that, yes, uh, you need also to bring with you your 3 pieces of ID photo tatlong uh, photo ID guys. And, and that's all the requirements guys sa pag-renew ng ating credit teacher as a salary. And I hope guys you, you are able to follow and uh, write down all the requirements sa mga nagbabalak na mag-apply or mag-renew ng kanilang uh, Card decision. And of course, guys, alam nyo, ang pag-apply ng papel o yung pag-apply or either pag renew it's always in a case to case basis so may mga bagay or may mga pagkakataon or other situations na yung for example in my case na nag works si lahat it's uh works smoothly but for others it's it uh, doesn't uh, work or it's uh, not uh, applicable or kumbaga niya refuse or there's a uh, missing kasi, guys, uh, pag-apply naman kasi iba-iba eh, yung iba-ibang person or iba-ibang persona yung tumatanggap at nag-evaluate uh, ng ating mga documents. So, uh, uh, these uh, informations guys, is like a little, uh, tawag doon it's like uh, kunting uh, information para sa mga nag apply At least meron kayong clue kung ano-ano yung mga requirements na kailan natin delhin before going to the prefecture para iwas hasil uh, hassle guys, iwas pabalik-balik. And, uh, tana guys, sabi-sabi uh, natin uh, panoorin or alamin kung ilang years ang aking uh, card decision na nirenyo just uh, this last year guys and actually i i uh, i forward my uh, all my dossiers years or yung document school last year uh, the fifteenth of uh, October but uh, normally uh, when you the prefecture will tell you it's about six uh, to four to six weeks uh, they will send you an SMS If your card is already available or ready to pick up, but in my case, guys, uh, uh, more than two months it doesn't yet arrive. So I tried to uh, to call them to to have some update uh, about my card because it's already two months, I don't have rece received any um, SMS, or message, or an email from them. but they told me that uh, my card is not yet uh, available so i wait for another two weeks or four weeks in four weeks it's uh, okay so for me it's a total of three months guys before dumating yung card ko kaya nga sabi ko guys case to case basis kasi may uh, kasama ko sa bahay na at ibang friends na uh, the in their case it's arrive uh, exactly uh, Two, two months. And then, after guys, na ma-receive mo yung uh, message na nagaling sa prefecture that your card is uh, already uh, available and uh, ready to pick up, uh, normally, uh, before, they send it uh, with a uh, convocation or rendezvous with a date and the time. But now, because maybe of COVID, you are the one who will uh, go to the official site and uh, take your rendezvous uh, yourself. so uh, uh, you will need to go in their site and uh, take the rendezvous available time and date and then after that uh, you can also uh, pay or uh, get your thumb in the same site guys uh, you need to pay uh, 225 uh, euros normally in the message they will uh, uh, put the amount uh, how much you are going to pay for the thumb uh, fiscal or your stamp guys that's all, and then uh, let's watch, guys, and uh, alamin natin kung ilang years ang king uh, card renewal for this year. Hello, guys. I'm in front of. You. I have tried and I'm going to take my uh, I do will see how many years uh, they were going to give me. Okay, uh, what's up guys? <music> Me, uh, four years of a uh, card seizure for my one uh, and uh, I'm so happy. Uh, so, it's uh, gonna be end until uh, valid until uh, 2024. And voila, guys, I think uh, it's uh, finished. Uh, I'm finished with my vlog, and thank you all for uh, joining me or watching this uh, video. I hope uh, it gives you or helps you uh, a little uh, some informations uh, especially sa ating mga kababayan na nagpaplano na mag-renew uh, ng kanilang uh, card decision. as uh. and that's all for tonight guys thank you so much for being with me or for watching this uh, video and To those na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please guys, just click the subscribe button and the uh, ring the ring bell para updated kayo sa aking mga bagong uploads. Once more guys, bye bye!